Protese pa pechu i protese pa den BH. Kasi tur pashènt di kanser na pechu mester laga kita pida òf henter e pechu pa oumentá e posibilidat di por biba mas largu. Tin bia e siruhano ta proponé pa laga traha un pechu nobo mesora dor di un siruhano plástiko. Tambe bo por kumpra un supuesto uitwendige protese promé den un pakus di lengeria spesialisá. Esaki ta manera un asina yamá gel pudding. Esaki ta dushi moli. Bo ta hinka e protese den un sakito den bo BH. Tambe tin protese ku bo por pega dirèkt riba bo kueru. Nan ta tuma bo kurpa su temperatura over. Den e pakus di protese bo ta haña tips tokante e bistimentu di e protese. E BH mester pas bon i preferiblemente e mester tin strèp hanchu ya e no ta primi. Esaki ta konta prinsipalmente pa e hende muhénan ku nan a kita nan klirnan linfátiko. Si e strèpnan ta muchu fini i muchu pèrtá, linfoedeem por forma fásilmente riba e kurpa. E modèl di BH-nan aki ta hopi karu. E protese ta wòrdu kubrí dor di bo seguro di malesa kada par di aña. Wak den bo polis kiko ta konta pa bo. Tin bia no ta nesesario, e ora ei bo por warda un ratu. Kada dos aña bo por skohe un nobo. E BH-nan si bo mes mester kumpra i paga. Sa tin bia ku hende muhénan sin papel òf sin seguro por haña un kontribushon di un fondo di malesa. Tambe tin boluntario ku ta kolektá BH segundo mano i modèl bieu. Esaki ta speshal pa e hende muhénan ku no por paga e protese òf un bon BH. Ora bo tin pechu grandi i pisá, ta importante pa tin balans ku bo protese. Si esaki no bai bon, bo lo por kana di banda i haña problema ku skouder. Den e kaso aki tin e opshon pa operá e pechu sano i hasié mas chikí.